Milimen ke kami ni rahang pini li tum dak pukuru kuru polong sini li tum ke wang lo la pen ye ni li tum ke parokwa pen si non ke wang la si non ke suni pu bang lang bom lo hem ke su selen tapi bom lo ke lak ke leng la pen an chun me lang dam di ching ok phak la son si do lo pa si alang joy long ching thang het la son joy amala si pu phana khal lo dak ke su me sen pu lo ke su ke lang adi me sen pu sinili tum ta da anang arjuna humri lo wang lo nang le lo keng ri long nang le lo la si lang lo pu bang pine do wai tung lo chari san lo la pen ke the white pachu lo la pen ke la hai pen non approve chelong lo la pen ke pasi lo la aching nak kop ke jam la hai pen nang ulai pen nang chon iklu non na bang ke la sidak pen ke superstar mi ke lang pon pen approve ke long son si dolo ni li tum ta ka chelang dun pen mane phu pa mi vek pu si phu phan sa akhalo ke so bang ke aching nak kop jam ke jam thi ba ma an dang doin lang ta da man alang joy si su thi ba ja amat ke lak ache thi wangan la pen ge chun jun amat non bang e phulang lo la se an ta om ni phuang no an chulu joy un mu chot lo ke lang pen ang thek ni ri tum ta thek dun long son do lo na si lu to ka we ra da tum ta phua phana her ju me pen pi sinang pa mi dun pu se akha lo